Tahu kecap atau tempe kecap? Tahu kecap. Lari pagi atau senam? Lari pagi. Tobor di hamam atau tobor matam? Tabur di matam. Ayo cepat. Bahasa Arab atau bahasa Inggris? Bahasa Arab. Nahu atau sorfu? Nahu. Nahu atau grammar? Nahu. Sorfu atau grammar? Sarfu. Grammar atau stories for you? Saris for you. Stories for you atau mutolaah? Mutalaah. Mutolaah atau rusulugoh? Terus seluruh. Piket siang atau tanzif matam? Piket siang. Kerupuk panjang atau kerupuk mama? Kerupuk.